«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Погоня. Ҡыуғын. Погоня на машине. Машинала ҡыуғын. Погоня на машине. Машинала ҡыуғын. В Уфе подросток без прав устроил погоню на чужой машине. Өфөлә бер үҫмер таныҡлыҡһыҙ сит кеше машинаһында ҡыуғын ойошторған. В Уфе подросток без прав устроил погоню на чужой машине. Өфөлә бер үҫмер таныҡлыҡһыҙ сит кеше машинаһында ҡыуғын ойошторған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».